Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе чи студияда Куьредин ярарин центрдин яратмишзавай интеллигенциядин са десте кӀватӀ хьанва. И кӀватӀалдин кьил Агьмедпашаев Агьмедпаша, Раисудин Набиев муаллим ва Эдуард Ашурагъаев. Гьуьрметлу юлдашар, чаз лугьуз кӀанзава, гзаф вахтар тир чи тавханадиз и Куьредин ярарин векилар атана, чи агьалиярни, чи тамашачиярни цӀигел хьанва и кардихъ. Абуру хабар кьазва, квел чи яратмишзавай интеллигенция машгъул я, эхиримжи вахтара гьихьтин ктабар акъатнава, за чиз гьа и месэладиз элкъвена чна са жуьре экв гуз алахъда. Ва заз зи патани са ихьтин хабар гуз кӀанзава, мукьвара чи дуст, чи районэгьли, лезги писателрин кӀватӀалдин кьил Сардар Абила хабар ганва, Дагъустандин лезги писателрин цӀийи тешкилат арадал гъанва. Виликдай авай лезги писателрин союздиз вичин юридический документар авачиз хьана, ва гьада гьам цӀийи кьилел тестикьар хъувуна ва 8 лагьай декабрдиз адахъ агакьарнава и сертификат. Адаз лугьузва Дагестанская региональная общественная организация лезгинских писателей. Квез мубаракрай, гьуьрметлу юлдашар, за чиз гила чи писателриз, шаирриз, яратмишзавай ксариз мумкинвилер артух жеда, маса майданриз хкаж жеда, ихтиярар жеда ва идахъ галаз сад хьиз гьукуматдин къуллугърани, структурадини чи лезги писателрикай ихьтин тешкилат хьиз рахадай мумкинвал жеда. Агьмедпаша Ферзилаевич, чаз куьне эхиримжи вахтунда Куьредин ярар культурадин центр квел машгъул ятӀа, гьихьтин авторрин ктабар акъатнаватӀа, идахъ галаз сад хьиз са Куьредин ярар ваъ, гьакӀ чи лезги патарал алай чи яратмишзавай ксар, гьабурун къелемдикай гьихьтин шейэр хкатнаватӀа, ихтилат авун тӀалабзава. 2022 лагьай йис атана акъваз куьтягь жезва. И йисаз кӀвалахриз килигна хьайитӀа, куьрелди, чавай лугьуз жеда хьи, культурадин рекьяй и йисуз са кьадар мярекатарни тухвана. Шаиррин, писателрин, гьабурун яратмишунар раиж жедай кӀвалахарни кьиле фена. Эгер къимет гуз хьайитӀа, положительный къимет гудайвал кӀвалах фена кьиле. Лугьун лазим я хьи, виликдай чаз четинвилер жезвай тир, чаз поддержка ва чаз, наоборот, манивал гуз алахъзавай тир. Марал Магомедовна авай вахтар рикӀел хкана хьайитӀа, югъни йиф хьиз ама жезва. Алай вахтунда чна сад хьиз кӀвалахзава, хъсандиз, санал кӀвалахзава. Культурадин управлениеди, администрацияди чаз поддержка ийизва. Чи кӀвалахни вилик физва, чакай менфятни жезва, районда культурани вилик физва. Гьайиф хьи, маса районра гьахьтин положение авач. Советский хуьруьн ктаб гьазурнава тарихдин, ана Сулейман Пашаева. Хъсан ктаб гьазурнава. Администрациядин патай са куьмекни авач. Абуру чпин хушуналди, чпин пулуналди акъудун меслят атанва и ктаб. Куьредин ярарин культурадин центрди йисан, ну, гила вирида тӀварар кьаз инал яргъалди фида ихтилат. Са кьадардин ктабар чна акъудиз куьмек гунва. Бесплатно форматировать ийидай ктабар. Са чи районди ваъ, маса районрин авторризни. Форматировать ийиз пул къачузвай туш. Форматировать авуна ктаб гьазурна, ктабар акъуддай ихтияр авазва Дербентда, Мавел типографияда, маса типографияра, и типографиярни чна меслят къалурзава. Чапдиз акъуддай къайдадиз гъизва? Къайдадиз гъизва чна ктабар. Чна Куьредин ярар культурадин центрдай адресоватьна ракъурайла ктабриз скидкани гузвайди. Адалай гъейри тӀимил экземплярра эгер гьазурдиз кӀанзаваз хьайитӀа, чнани акъудзава, ну, чаз ахьтин мумкинвилер авай туш гзаф ктабар акъуддай. Сад, кьуд ва 10, тӀимил экземплярар чна акъудзава авторриз. Гьихьтин авторрин ктабар акъудна куьне, гьикьван лугьун хьи кьадарда акъудна? Гзаф ава, абур вирида тӀварар кьаз жедани. Виридалайни гзаф и йис са ктабар акъатнавайбур, лугьуз жеда хьи, сад язва чи вилик инал ацукьнавай Эдуард Ашурагъаев. Ада ктабрин мана-метлеб музыкадихъ галаз алакъалу я. Поэзиядин, тегъидин ктабар акъатзавайди я. Ашурагъаев Абдулла ктабар мукьвал-мукьвал акъатзава, ну, брошюраяр я, чӀехи ктабар туш. Гьа са вахтунда хъсан ктаб гьазурна, лезги халкьдин манияр ктаб, Нажмудин Шихнабиева. Лап хъсан ктаб я, им чаз меслят акунва акъудун Махачкъалада, хъсан шикилар, затӀ, формат аваз, но чна тӀимил экземплярар акъуднава предварительно, икӀ вилик амаз, ктабдиз интересно, ктаб лап хъсан, маналу ктаб хьанва. Исятда пландик квай ктабрикай лагьана хьайитӀани мад. Улу гъетягърин тарихдин ктаб авазва пландик, и адаз акъатдайди къведай йисуз, в начале. Ну, инал райсудин гьазурдай ктабар авазва, гьабур жеда. Авур кӀвалахриз килигна и йисуз, идалай виликди чна комитетдин решениедал ихьтин са фикирдал атана кьабулзава гьахьтин къарар. Маина Саидовна чаз вирида чизвай кас я, са чи районда ваъ, вири районра, Дагъустандани, за пределами тоже. Маина Саидовнадиз кхьенвайди вишелай виниз музыкаяр кхьенвайди. Гьабур янизвайди. Гьадаз чна тӀвар гун, лезги халкьдин композитор тӀвар гун къарардиз кьабулна. Мад Шихнабиев Нажмудин, чи патара чаз чизвай писателрикай кӀелзавай, гзаф хъсан кхьизвай писатель яз хьуниз килигна, гьадаз меслят акунва тӀвар гун лезги халкьдин писатель. Мад Ашурагъаев Абдул, и касдини ктабарни акъуднава, са шумуд ктаб, Лезги газетдани макъалаяр акъатзавайди я. Адалай гъейри аялриз кружок создаватьна, аялриз шиирар кхьиз чирзавай кас я, зегьмет чӀугвазвайди. Чахъ галазни алакъа лап хъсанлу, Куьредин ерехъ алакъа хуьзвай инсан я. Идаз 2022 лагьай йисан лап хъсан шаир тӀвар гузва чна и йисан. Етим Эминаз талукьарнавай ктаб акъуднава, зурба ктаб я. А ктабда ада са бязи шаирри Етим Эминан произведенияр гьикӀ чӀурзаватӀа, гьадакайни кхьенва. И мад лугьун герек я, къведай йисуз Мердали Жалилован юбилейный йис я. Мердали Жалилова чи мярекатра гьамиша иштиракзавайди, райондин мярекатрани. Чназ меслят аквазва гьадаз тӀвар гун лезги халкьдин шаир. И эхиримжи месэла, инал рахаз кӀанзава Эдуард Ашурагъаевакай. Ам инал алазва. Эдуард Ашурагъаев са шумуд йис я чи Куьредин ярар культурадин центрдик экечӀна кӀвалах тухуз, хъсан иштираквал ийизвайди, хъсан кӀвалахзавай инсан я. Гьада ихьтин зурба зегьмет чӀугуниз килигна, чун атана фикирдал кьабулун гьам Куьредин ярар комитетдин членвилиз. Гьа ихьтин решенияр чна кьабулнава. Адалай гъейри гила къведай йисуз вуч планировка ава лагьана хьайитӀа, чи зайифвилер ава Куьредин ярар культурадин центрдин кӀвалахда са кьадардин, заз гьабур чизва вучар ятӀа, гьабур арадай акъудна кӀанда. Сад лагьай зайифвал вуч лагьайтӀа, гзаф зун рахазвач, сад лагьай зайифвал жегьилрихъ галаз кӀвалах тухунин кӀвалах зайиф я. За фикирзава, къведай йис чна лап хъсандиз кьиле тухуда, кӀвалахдиз гуда къуват, Гьа инал мумкинвал хьайила, къвезвай йис мубарак ийиз кӀанзава вири чи лезги яратмишзавай интеллигенциядизни ва гьабурухъ галаз алакъа жезвай вири инсанризни. Гьуьрметлу тамашачияр, инал са шумуд ктаб ква, эхиримжи вахтунда акъатнавай и Ашурагъаеван ктабрихъ галаз ина урусдал акъатнавай, Санкт-Петербургда Пакизат Фатуллаевадин «Сказки без конца», има урус кӀелзавайбур патал акъуднавай ктаб я, има виликдай акъуднавай, лезгидал акъуднавай ктабар урус чӀалаз элкъуьрна акъуднава, хъсан шикилралди безетмишна, художникар виликан художник я Соня Адалян, хъсандиз туькӀуьрнавай ктаб я. Заз чиз, чи тамашачийриз, чи аялризни гьа и ктаб, заз чиз, вири патал хъсан ктаб хьанва. Гьам шикилрал, гьам мана-метлебдал, гьам вичин аялриз кӀел жедай шрифтдал, хъсан оформление, дизайндал, лап хъсан ктаб я. Им са неинки са чи халкьдиз, масанрани и ктаб раиж жезвайди я. Ина гьа кӀвалах хъсанди я, лезгияр виринра машгьур хьун патал и ктабдихъ зурба мана ава. Чухсагъул вичиз, ада зегьмет чӀугвазва Пакизат Фатуллаевади, вичин лап гзаф зурба зегьмет чӀугвазва. Ам чӀалан патахъай, чи литература вилик фин паталди адан къуватар лап зурба я. Чун Рейсудин муаллимдал хквен, Рейсудин муаллимни чаз такуна са кьадар вахт хьанва. КӀвале ава, ял язаватӀани, арабир ихьтин районда жезвай мярекатрин иштирак ийизва. Рейсудин муаллимди квел машгъул я? Квел машгъул я лагьана хабар кьазва юлдашри, куь чанар сагъ хьуй, чухсагъул. Куь башдан, зун гила яратмишзавай ксарин жергедай яз гьисабзава юлдашри, за абуруз чухсагъул лугьузва. Санал акъвазунни зазни кӀандач, зазни чидач. Зун йифен са арада къарагъна тадиз гверда блокнотдал, ручкадал рикӀел акъваздай са вуч ятӀани гьа цӀийи затӀ тадиз кхьида, фикирда акъатдалди. А исятда алай вахтунда зи квел машгъул я лугьудай суалдиз жаваб гун патал за икӀ лугьузва. Зи хиялда ава, чи хуьряй, чи хуьр зурба майдан кьунвай хуьрерикай сад я. Гьа и хуьряй акъатнава 13-15 кас агакьна, авазва полковникар, военный рекьяй, кьилди, ФСБ-дин рекьяй, полициядин рекьяй. 24 кас ава подполковниквилин чиндиз акъатнавайбур. 13 кас кьван ава майорвилин дережадиз акъатнавай ксар. Муькуь капитан, старший лейтенант, алай агъуз авайбур гьеле са артух авунвач. Гьабурни чна гзаф ава. Заз кӀанзава ктабдин тӀварни за гила са къейд авунва. Ктабдин тӀварни язва Чинерал къизилдин гъетер тӀвар алаз. Чинерал къизилдин гъетер. Яни ибур талукь я полковникриз, подполковникриз и майорвилин дережадиз акъатнавай чи хуьруьнвийриз. Гьана квазва кхьинар, гьабуру квазва шикилар, гьа ксарин. Рейсудин муаллим, сагърай, Аллагь рази хьуй, чна умуд ийизва куьне гъиле кьунвай кӀвалах кьилиз акъуддайди, мад сеферда куьне Курхуьруьн тарих генани дериндиз ахтармишзава, има гьуьрметуниз ва лайихлувал къалуруниз вафалу кӀвалах я. Гила чун хквен чи жегьил кхьизвай касдал, Эдуард Ашурагъаевал, инал лагьайвал, и акьалтзавай йисан къене ада пуд ктаб акъуднава, чи лезги кхьизвайбурукай инал мад сефер заз къейд ийиз кӀанзава, Эдуард музыкадин темадал машгъул кас я, заз чиз, мад кас авач ман. Кьилди къачуртӀа, и йисуз Эдуард стхади акъудна Сейфуллагь Керимован 100 йис шаз хьана. Гьа кас чи зурба ватанэгьли, зурба Дагъустандин музыкальный алемдин векилдин 100 йис хьайи мярекатар хьана. Гьадаз талукьарна и ктаб акъудна ва маса ктабарни. Заз чиз, Эдуард стха, и шииррикай куь рахада. Готфрид Гьасанов, Сейфуллагь Керимов, Мегьамед Гьуьсейнов, ихьтин рухваяр къвезмай несилрин рикӀелай алудна виже къведач. Эгер къенин юкъуз чна гьабурун тӀварар хуьн тавуна хьуй, чалай гвена къвезвай несилриз абурун тӀварар малум жедач. Ихьтин рухваяр за винидихъ къейд авурвал, рикӀелай алудун алуд тавун паталди къвезмай несилри къенин юкъуз ингье за зегьмет чӀугвазва ихьтин шейэрал. Сейфуллагь Керимов вичи неинки лезги музыкада, гьакӀни Дагъустандин музыкадин культурада зурба эсеррикай са дерсек я. Готфрид Алиевич Гьасановалай алатай вахтунда кьвед лагьай композитор я лезгийрин арада акъатнавай. Вичин гъиликайни зурба произведенияр хкатнавай кас я. Ва гьакӀни адаз уьмуьрни акьван регьятди акунач, амай са маса кӀвалах тахьайтӀа са дяве квай я, дяведин вири цӀаярай экъечӀнавай инсан я. Вич иштиракчи хьана дяведин, вичи фена душмандиз ягъунар кьуна хтанвай кас я, ихтилатар вири и ктабда авазва, яргъияр за ийидач. Ахпа ктаб лагьай вахтунда, ктаб за акъудна вучиз, вучиз лагьайтӀа сад лагьай за лугьуз кӀанзава. Сейфуллагь Керимоваз бахшнавай ктаб чи Дагъустандин зурба музыковед Манашил Якубов лугьузвай тир. Гьада акъудна са гъвечӀи хьтин, ихьтин са брошюрка 1969 лагьай йисуз. 1969 лагьай йисуз идан брошюрка акъатайдалай кьулухъди, гила чна эгер газетриз, журналриз акъатай макъалаяр гьисаб кьун тавуна хьуй, и касдикай акъатай ктаб затӀ авач мад. ЛагьайтӀа жеда хьи, чи гьа чӀаван музыковедри, гьа чӀаван кхьизвай ксари и музыкадикай, композиторрикай Сейфуллагь Керимов алудна рикӀелай. 2021 лагьай йисуз адан 100 йис жезвай чӀал чиз за Сейфуллагь Керимовакай материалар кӀватӀиз башламишна гьеле 20 лагьай йисуз. Квезни чизва хьи, материал кӀватӀун им ктаб хьанва лагьай гаф туш. Материал хкана, материал гуьнгуьна туна, амма хронологиядин порядокда эцигна, план туькӀуьрна, ахпа кхьизвай шей я ктаб. Ахпа план туькӀуьрайдалай кьулухъни а ктаб кхьин патални са кьадар вахт кӀанзавайди. Ахпа фена зун Махачкъалайра кӀватӀна материалар, ахпа и газетрин, журналрин макъалаяр квачиз, ингье зи гъиле инал алазва Сейфуллагь Керимован вичин гъиле кхьенвай уникальный рукописар гьатна зи гъиле. Тахугаддин музейда гьабур хкана за. Ахпа иниз, Кьасумхуьрел атай вахтунда чи Кьасумхуьруьн культурадин отделдин начальник Майрудин Бабаханович Бабаханова за вугана чар, Сейфуллагь Керимова вичин хуьруьнвийриз кхьенвай. Адан и октябрдин 40 йисаз талукьарна кхьенвай ам я, чар хуьруьнвийриз Махачкъалада. Гьа чар вугана зав Майрудин Бабаханова. Гьа чарни ингье инал алазва, ам ктабдани авазва. Ихьтин рукописар гъиле гьатай вахтунда ибурни къалур тавуна завай хьанач ман ктабда, ибур за туна абурун вири шикилар. Ахпа ина зи гъиле гьабурулай гъейрини гьатна ингье Сейфуллагь Керимов студент тир вахтунда кӀелдайла, ана институт имени Гнесиных Москвада, ибур гьада кхьенвай абур я, и курсовой работаяр. И материалар, и шейэр, ибур, исятда оригиналар ибурун авазва Тахо-Годидин музейда, копиярикай эгер рахана хьуй, ибур зав гвай единственный экземплярар я, мад ибурукай эгер гьелелиг ихьтин экземпляр гвай кас мас заз малум туш. Ахпа и Сейфуллагь Керимовакай эгер вичикай рахана хьуй, за винидихъ къейд авурвал, ам чи музыкада зурба дестекрикай са дестек я. Ахпа Сейфуллагь Керимова музыкадин алемда зурба кӀвалахар авунвай кас я. Ада вичелай гуьгъуьниз зурба гел тунвай кас я. Аллагьди тийидай гел тунвай кас я музыкадин искусствода. Ада кхьенвай кьван шейэр ава, ада кхьенвай кьван произведенияр, ада вич амачиз чи арада 30-40 йисалай гзаф хьанватӀани, адан яратмишунар къени яшамиш жезма халкьдин арада. Адан яратмишунрикай эгер кьетӀендаказ рахайтӀа, адан яратмишунрин жергеда манияр ава, ахпа симфонический произведенияр ава, маса шейэр ава, халкьдин, лезги халкьдин манияр, обработкаяр ава ада кхьенвай. Месела, кьван чна ма и лезги халкьдин манияр Перизада, ахпа, амма и Загъадур Загъа, Ахпа мад муькуь, амма вуч лугьузвайди, хъсан я гада, хъсан я, суваллаяр ва икӀ мад-мад гила, адан вири перечень гила перечислять жедач, ийидач за инал. Ахпа гьадалайни гъейри ам тир музыковедни вич. Музыковедни тир, адан гъиликай хкатна научное исследование, урус чӀалалди лагьана хьуй, музыкальное творчество лезгин. Фундаментальный труд. Има Сейфуллагь Керимовал къведалди садани авунвай кӀвалах туш има. И ктабни гила аквазва квез, и ктабдани за Сейфуллагь Керимован са кьадар шикиларни ава, за жагъурна и шикилар, за хкана, архиврай акъуд хъувуна, ахпа зун Москвада Сейфуллагь Керимован хтулдихъ галаз экъечӀна связдал, вичин рушан рушахъ галаз. Гьада ракъурай шикилар ава, са кьадар шикилар ина заз. Заз чиз и шикилар ина ктабдиз акъатдалди масадаз акунвач, вучиз лагьайтӀа им халкьдин арада авач и шикилар, халкьдин арада авайди идан са шикил я. Виридаз чизва ман са шикил я. А муькуь шикилар, муькуь адан абур гьелелиг дуьздал акъатнавай тушир. Ктаб кхьейдалай гуьгъуьниз и ктабдин эхирда авазва рикӀел хкунар. И Сейфуллагь Керимовакай кхьенвай рикӀел хкунар ава Дагъустандин халкьдин писатель Къурбан Акимован, ахпа чи гьуьрметлу Ярагьмед Мирзоевич Ярагьмедован, ахпа Маина Саидовнадин рикӀел хкунар ава ана. Ва мад икӀ ма гьабурухъ галаз сад хьиз 2020 лагьай йисуз заз и ктаб кхьизва лагьай вахтунда вичин рикӀел хкунар туна чи рагьметлу композитор, Россиядин искусствайрин лайихлу деятель Мегьамед Азизханович Гьуьсейнова. Ахпа гьайиф хьи, и ктаб акъатдалди вич ама рагьметдиз фена, акунач адаз а ктаб. ЯтӀани а касдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, рагьмет хьуй вичиз, гана куьмек авуна, адалай гъейрини маса-маса материалар, и ктабдин рукопись гьазур хьайи вахтунда Мегьамед Гьуьсейнова ахтармишайди и ктабдин рукопись, вичи гьада къимет ганвайди рукописдиз. Разивал гана, ахпа гьадан разивал гайидалай кьулухъ за и ктаб вугайди я типографиядиз акъуд лагьана. Исятда гъиле авачир? Кьве йикъан вилик за куьтягьнава Мегьамед Гьуьсейновакай ктаб. Гьадан уьмуьрдин, яратмишунин рекьиз бахшна ктаб куьтягьнава, гила гьадан винел са тӀимил кьван доработкаяр абур аламаз, исятда зун гьадал машгъул я. Гьам хьаначиртӀа, мумкин тир Маина Саидовнадикайни къенин юкъуз алай девирдин ихьтин зурба композитор жедачир. Сейфуллагь Керимова гьадан сифте мани кхьей вахтунда, гьам гьадаз акуна, гуьруьшмиш хьайи вахтунда, къимет гана. Адаз акуна хьи, и касдихъ талант авай чӀал. Къимет гана. И сифте манидиз нотаярни кхьенвайди я гьа касди. Ну, инал Агьмедпаша муаллимдин гафариз къуват яз зазни са кӀвалах къейд хъийиз кӀанзава ман. Эхь, винидихъ ада къейд авурвал Агьмедпаша муаллимди, Маина Саидовнади сифте гьа манидиз экв къалурнавайди язва Сейфуллагь Керимов. Ну, а ихтилат гьикӀ хьанатӀа, вуч хьанатӀа, Маина Саидовнадин вичин рикӀел хкунар ава ктабда, за инал а кардин ихтилат ийидач, ам яргъи жеда са тӀимил кьван ман. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Сейфуллагь Керимов и ктаб кхьидай вахтунда адан уьмуьрдин рехъ ахтармишна заз акуна ман, вич ихьтин рикӀ ачух кас тир, дамах гвачир уьмуьрдин къене. Гьа кӀвалах къейдни ийизва гьам чидай ксарини, са шумуд касди за хабар кьурла ман. Заз ихьтин са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава Сейфуллагь Керимован уьмуьрдай. Вичи ахъайзва, ингье инал алазва автобиография Сейфуллагь Керимован. И автобиографиядилай авазва гьахьтин эпизод, Сейфуллагь Керимова вуч ахъайзва лагьайла вичин уьмуьрдикай. Гьар экуьнахъ, лугьузва, зун юлдаш кӀвалахал алаз, аялри мектебда кӀелзамай вахтар ялди вичин. Гьар сеферда кӀвалахлай хтай вахтунда вичин ракӀарал янавай дапӀарди хкуьрнаваз аквадалди вичиз. Ахъайиз хьанвач, хкуьрнава. Ам тиралдай вахтар, 90 лагьай йисар, и дуьнья барбатӀ хьана, Советрин Союз чкӀай йисар ман, алаш-булаш хьанвай вахт. Са югъ икӀ хьана, кьве югъ икӀ хьана, эхир са кьадар вахт алатай вахтунда вичини вучидалда, вичини и кӀвале авай хизанрикай чинеба кхьеналда чар. Авалда гьа чӀавуз угърияр кӀвалериз гьахьиз, кӀвалер атӀузвай ма инсанрин. Вичин кхьенал чар: гьуьрметлу кас, эгер квез и кӀвале композитор яшамиш жезваз, ада лопаткадалди пул инихъ-анихъ ийизвай хьиз аватӀа, тӀалабзава лагьана, за и ракӀар ахъаз тада къенлай кьулухъди. Ваз и кӀваляй вуч жагъайтӀа лагьана вири твах, только лагьана тӀалабзава, зи скрипкадикни фортепианодихъ хкуьрмир. Амай шейэр лагьана вири ваз хьуй. Ахпа са гьафте хьаналди Сейфуллагь Асадуллаевича вич ракӀар ахъаз таз, гьакӀ дапӀар вегьез физ агал тийиз. Ма лагьана гьанлай кьулухъ хтана зун кӀвализ лагьана, я заз дапӀардихъ хкуьр хьуй, чидач лагьана абуруз регъуь хьанатӀани лагьана, чидач лагьана абуруз затӀ гьатнавачтӀани лагьана. Ихьтин эпизодарни жезва. И эпизод масадаз эгер маса кас хьана хьуй гила, жеда ма гила, фена мисал яз органар желб ийида, икӀ хьана, акӀ хьана. И касди акӀ авунач, и кас уьмуьрдин къене вичин акьван ихьтин зарафатдал рикӀ алай инсан хьана, гьатта и кӀвалахни ида зарафатдин жуьреда решатна, кхьена чар кутуна, ракӀарин кӀаник туна, тӀадаз регъуь жедайвал авунва. Гьам лагьай гаф я хьи, Сейфуллагь Керимов неинки композитор яз, гьакӀ инсан язни зурба кас хьана вичин уьмуьрдин къене. Къе чи кьиле физвай мярекат атана агакьнавай цӀийи йисан вилик кьиле физва. И мярекатдиз чи гьуьрметлу Эдуард атанва ихьтин ктабни гваз. ЦӀийиз кьуна. Им еке аманат я, къе чи лезги халкьдин гъиле гьанвай. И ктаб еке аманат я. Куь башда ихьтин ксарал чна дамахна кӀанзавайди я. Чна адаз мубарак ийизва и арадал гъанвай и ктабар. Къуй адан гележегда гьа ихьтин ктабар цӀудралди акъатрай мад. Абур вири чи лезги халкь патал я, чи музыка патал я. А музыка галачиз чи са мярекатни, са мехъерни, са мялни, са маса концертни, театрни кьиле физвач. ГьакӀ хьанваз ихьтин инсанриз чна гьамишалигна чухсагъул лугьузва, чпин чанар сагърай лугьузва. Къуй абурухъ еке агалкьунар гележегда хьурай. Сагърай, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу агъсакъалар, чун шад я мад сеферда квехъ галаз таниш хьунал, чи тавханада куьн кьабулиз чун гьамиша гьазур я. Квез къуватар гуй, квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй, къуй гьам цӀийи агалкьунринди хьурай, цӀийи шейэр куь къелемрикай хкатзавайди хьуй. Сагърай, яшамишрай чи лезги культурада кӀвалахзавай стхаярни ва вахар.